Сәлем дусларым, килеп тә иттегезме? Сәлем, Ләйсән апай. Сәңгелдәкте башларга вакыт. Айет. Достар, бүген безнең Сәңгелдәктең хужалары Мәскәүдән килгән кунактарыбыз Йосыф менән Нәфисә. Сәлем, мин Юсуф. Миңа 7 яшь. Ә бу минең һеңлем Нәфисә. Уга 4 яшь. Без Мәскәүдә яшәйбез. Йосыф менән Нәфисәнең ата-әсәһе Башкортстандан. Әле улар йәйгелеккә өләсә ялатыларына кунакка кайткандар. Әйе, күп итеп ялттык, һыу төштек. Нисә тапкыр һыу төштегез, Йосыф? Берәй 10 тапкыр булганды. Һай, афариндар. Йосыф, һинең нинди шөгыльләрең бар? Айкидоға йөрөйм. Мәдрәсәгә, башҡорт теленә. Ҡалай шөгыльләрең күп икән? Нәфисә, һин нимә эшләргә яратаһың? Һөйәк төшөргә һәм йога төшөргә. Афарин икәнһең. Беҙгә хат килде. Сәлам, дуҫтар. Сәләм, сәләм. Сәләм, Уралһымай. Сәлем. Сәлем. Бәй, Йософ менән Нәфисә лә бында. Һеҙ безде ҡайҙан беләһегеҙ? Нисек инде белмәй, Инстаграмда күҙәтеп барабыҙ. Һеҙ төшөргән видеояҙмаларҙы рәхәтләнеп ҡарайбыҙ, Йософ. Бигерәк тә әсәйең менән йырлаған бесәй йыры оҡшай беҙгә. Беҙ Наҙлыҡай ҡыҙы менән шулай уҡ бесәй йырын яратып йырлайбыҙ. Дуҫтар, һеҙ ҙә өйрәнеп алығыҙ. Еңел генә ул. Бесәй, бесәй, бес, бес, бес. Кил һөтөкәй, эс. Кил һөтөкәй ҡояйым, арҡаңдан да һыйпайым. Бесәй ҡайҙа тәпәйең, йомшаҡ ҡына тәпәйең. Бына минең тәпәйем, йомшаҡ ҡына тәпәйем. Бесәй ҡайҙа ҡолағың, ҡарпыш ҡына ҡолағың. Бына минең ҡолағым, ҡарпыш ҡына ҡолағым. Бесәй ҡайҙа ҡойроғом, оҙон ғына ҡойроғом. Бына минең ҡойроғом, оҙон ғына ҡойроғом. Бесәй ҡайҙа мыйығың, нәҙек кенә мыйығың. Бына минең мыйығым, нәҙек кенә мыйығым. Ә мин видеоға төшөргә яратмайым. Шуға ҡарамаҫтан, Нәфисә аҡылым, беҙҙең тамырға килеп Сәңгелдәктә төшкәнеңә ҙур рәхмәт һиңә. Йософ, ә һеҙ нимә төҙөйһөгөҙ ул? Был Останкин башняһы. Мәскәүгә барһағыҙ, уны күрмәйенсә ҡайтмағыҙ. О, Останкин башняһы Европала иң бейек ҡоролма тип һанала. Уның нигеҙенән алып осона тиклем 540 метр. 1960 йылда төҙөлә башлаған. Бұл башня бер нисек тә ҡоламай, сөнки ул дөрөҫ итеп төҙөлгән. Әммә ул елдән ҡайтҡан. Останкин башняһы ел иҫкән ваҡытта 10 метрға тиклем тирбәлә икән. Шулай уҡ ҡояш бер яғын ғына ҡыҙҙырғас, ул йылына һәм эрей. Ә башня килеп төшмәһен өсөн уны эстән 150 ҡорос арҡан тотоп тора икән. Вәт шулай. Шуныһы мөһим, Останкин телерадио башняһы 15 миллион кеше өсөн сигнал ебәреүсе ҡоролма. Уның ярҙамында Мәскәү һәм Мәскәү өлкәһе халҡы телевизор ҡарап, радио тыңлай ала. Уның конструкторы Николай Никитин. Әйе, Николай Никитин башняны төҙөү хоҡуғын конкурста еңеп алған. Уның идеяһы бетон башня төҙөү барыһын да таң ҡалдырған. Бөгөнгө көндә башняла 5 лифт эшләй. Ә мин уның 4-һен генә күрәм. Дөрөҫ, сөнки 5-нсеһе туристар өсөн ябыҡ. Унда башняның хеҙмәткәрҙәре генә йөрөй. Унан ҡараһаң, өйҙәр бәләкәй генә. Шулай. Ә тағы ла Останкин башняһында күҙәтеү майҙансыҡтары бар. 3 төрлө бейеклектә 3 төрлө күҙәтеү майҙансығы эшләй. 147 метрҙа, 269 метрҙа һәм 337 метрҙа. Ә без бәйәүгә генә мендек. Мин дә, ә был икәүһе тураһында, Урал, мин тәүгә ишетәм. Сөнки бөтә туристар да быяла иҙәнгә баҫып ҡарарға теләй һәм шуға иң бейек күҙәтеү майҙансығына менә. Әйткәндәй, был иҙәнде 1997 йылда ғына эшләгәндәр.
Бер юлы башняла 143 кеше генә була ала. Тимә, Юсуф! Күбрәк булһа. Күбрәк кешегә инеү тыйыла, сөнки был хәүефле. Юсуф, ә һин ҡасан башняңды төҙөп итәһең? Янһүрәт ҡарап бөтөргәнсе төҙөп итәм. Әһә, тел төбөңдө аңланым. Улай булғас, дуҫтар, әйҙәгеҙ, йәнһүрәткә күсәйек. Етәр йоҡлап ятырға. Расписание буйынса иртәнге йүгереү. Уйлап табаусылар. Сәй. Уйла торган еребез күпер асты күләгә түгел. Эй, нимә? Ҡарауыл, һыу бөттө. Миңә ҡарама. Ә мин сәй эсергә теләгәйнем. Көлкө түгел. Мотор ватылды. Һыу сығара торган. Яңы һыу кәрәк. Нимә эшләргә? Һауһым нисек йәшәргә? Кит керәк. Бер нимә эшләгез инде. Кит керәк. Нимә эшләгез? Тыныс булыгыз. Яңыһын уйлап табабыз. Шәп, безгә энергия кәрәк. Ни эш бөтөрәһегеҙ? Йүгереп алһағыҙ яҡшыраҡ булыр ине. Безнең эскебез килә. Белдем. Без ел көсөн файдаланасаҡбыҙ. Әйҙә, менә шулай. Ҡаршы алығыҙ. Ел көсө. Шәп. 1-2. Осоп китте. Һыу эсергә ине. Һыу. Эврика! Ҡояш көсөн файдаланасаҡбыҙ. Шунан, Ҡаршы алығыҙ. Ҡояш көсө. хәҙер һыу аға башлар инде. Һыу кәрәк. Һыу. Яҡшы, һыу булды. Көс сығанағын таба алмаҫмы икән? Расписание буйынса йүгереү тамамланды. Мөмкинме мин тағы йүгереп алам? Әллә. Белдем. Ҡуян. Мин ҡуян түгел. Мин ур ҡуян. Юҡ, кәрәкмәй. Ҡос. Мәңгелек көстө ҡаршы алығыҙ. Урғуяндың көсө. Вәт, уйлап таптылар. Оҫта ҡулдар. Хәҙер йүгереү. Иҫке моторды йүнәтһәң, яҡшыраҡ булыр ине. Ялҡауланма.
үскәс, инженер-конструктор булам. Ә мин гейсы. Афарин дусларым. Йосыф, Нәфисә, киләсәктә ниндәй генә һөнәр һайлаһагыз да, һәр вакыт шундай ихлас булып калыгыз. Туган телегезне онытмагыз. Мәскәү һынлы Мәскәүдә яшәп тә башкортса һөйләшүегез хокландыра. Шулай бит, дуслар? Бик рухлы икәнһегез. Башкорт телем, ул бит минең туган телем. Хай, афарин бит әле үҙҙәре. Урал Һымай, мәгълүматыгыз өсөн ҙур рәхмәт. Хушығыҙ. Һаулыгыз. Без һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Урал менән артабан остыҡ. Үткәндәрем, беҙгә лә йоҡларға ваҡыт. Хәйерле төн теләйем һеҙгә. Тансыҡы. Тәмәшәҡә. Тәмле төштәр. Тәмле төштәр.